Adalah salah satu dari bentuk jenis binatang, tetapi burung ini bisa menjadi baik, memberikan kicauan yang luar biasa karena si pemilik burung sangat setia sekali. Itu burung, apalagi kita sebagai manusia, satu sama lain saling membantu. Kesusahan teman dibantu, beli minum teman dibelikan. Luar biasa, sepertinya harganya sepele, tapi membuat suatu keakraban di dalam persahabatan itu sangat-sangat terjalin. Lakukan dan praktekkan.